Andiamo a vedere cosa sta facendo Mr. Black Oh Black Qualcuno mi ha chiamato? Qualcuno mi ha chiamato? Ci siamo, facciamo una sfida impossibile anche oggi Sei pronto Frank? Prontissimo Non ti vedo pronto, non ti vedo chiaro Prontissimi Mr. Ramb è pronto Siamo qua per fare una sfida di quelle talmente tanto potenti Che ci maniamo pure la gopro Sara Pose dice 75% solo con il gomito Mr. Ramb ce la può fare Ce la può fare Ramb? No Ce proviamo Ce se proviamo Allora per questa sfida alla Mr. Rambo voglio minimo minimo 15.000 like Subito Subito Che cazzo famo col gomito? Me lo sai di... Che cazzo faccio con il gomito? Fortuna che ho pulito perché ero Non è vero Se no i Mr. Rambo si sporcavano Allora È proprio impossibile sta roba Come fai a selezionare un po' le truppe diverse? Ecco il gomito Allora ci siamo Porca Ma io ti tengo fermo Come cazzo? Allora attacchiamo Battito e il grande Black Phantom Ok quindi lo faccio anche vedere Non si vedrà un cazzo Ma almeno Evitiamo di Avete capito no? Allora Solo con il gomito Orca puttana di mo' Vai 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 Se spacco l'iPhone ve' mazzo Tanto ce n'hai cambiato uno Ragazzi Guarda l'incredibile Che te pia un po' Dai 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 Sì pure in schede rompi i coglioni Che stiamo facendo ragazzi Ce la stiamo facendo Madonna Le stappi a nernia Che te pia un colpo Quanto è? Quanto è? Non ci abbiamo manco I spaccamuri Madonna che... Fuggi e fuggi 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 Dai non è che ce la facciamo Ce la possiamo fare ragazzi Scegli anche... No il re barbaro Il re barbaro Vai sfonda giù tutto Regina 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 Non ho sbagliato Ho sbagliato Te pia uno sbruffo del sangue Madonna impossibile ragazzi Pozione Pozione cura Pozione cura Do cazzo l'ha tirata? Porca puttana Porca troia Possiamo fare ragazzi Ce la possiamo fare Sì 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 Comporta sfiga Madonna Salata Regina Una pozza qua Una pozza qua Tira la tira Porca puttana Ho sbagliato più la pozza Mi sta a prendere Un cocoglio Non lo so manco io Cocoglio Oh 50% La facciamo Ce la facciamo Mister Rambo Mister Rambo Ce la può fare Non sa che cos'è Il dolore Ragazzi Dobbiamo sfondare però Dobbiamo sfondare Vai qua Bella lì Madonna Madonna Oh gli arcieri Oh Dai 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 Buttalo giù Buttalo giù 68 68% Mamma mia È il coccolo Il coccolo Vai Vai 70 Stremato Stremato Buttalo giù Buttalo giù Buttalo giù sto muro Buttalo giù sto muro Porca puttana Niente Niente Quasi fatta Era quasi fatta Porca puttana Degno di nota Ce l'abbiamo fatta ragazzi Sfida impossibile Impossibile Confermo Confermo Illuminati Quindi Brutti bastardi Kiki bestia Non ci siamo riusciti Spolliciate qui sotto 15.000 like Commentate qui sotto Nei commenti Scrivendo quale prossima sfida Dovremmo fare Ringraziamo la nostra Sara Un bacione alla Sara Dai un bacione alla Sara Vai vedere che dai un bacio a Sara Fai vedi Fai vedi Sta facendo sedere Che gli stacca la testa Lavorosa Prego un cazzo Perché non lo vedrà mai Questo video Va bene ragazzi Il video finisce qua Tanta maglia per tutti Guardate pure te Al prossimo video E ciao Ciao